Bayap song ang han norokni request by kumpui be orpon ni kothoma part 3 no to boi phaipika kha khlayo norok part 1 by part 2 no chajakma tei no part 3 no bo chajakna hinai je part 1 by part 2 tabu bonugya khongui tongkhanke norok nai di video ni link rok no ang description wo no riwi rinai himdike kothoma no khnawi nai laisimono orpon by kumpui tabuk nokbarao khe ma tonglaijao tamni hinba orpon ni bufa kumpui no sak phalnai bwrwi hinai hamjak gosinani muchungjagia nokni rwkhlai rohoro haipano orpon kumpui no agi sak phalnai bwrwi wngwi tongphano bo kumpui no hamjago tei bo kumpui no mwthango bo kumpui no birma no toninani muchungjagia wngwi bini logio no tongo 1 month ni yagulo orpon ni buma bufa borok no nogo kifilnani bagwi koihorka kumpui no hamjak songnani gosika aporke orpon bai kumpui haino hainogo kifil laifika hake kachang kachang kheno borok tonglaikha salja orpon duty o thangmani jora afro kumpui cha snamoi bini bukra tei bukra jekno khanika o jorao cha nungui tongfuru no orpon ni buma achom sake bokhorok mihimma haike hawo klai thangka orpon ni bufa bihik no doctoro talangui thangka phia kumpui no hunke logio talanglia nogo no klangui thangka bukra jekno abo hainugui amangchi mangkhe kumpui bwsai orpon no phone khlai saka srapsa ulo orpon ni buma buphabo nogo sok phaikya kumpui singo abo tamo wngmani klaikha doctor tamo sa hinai phia borok mungsaphano kifil mung riya te kumpui no naisilerma mukhang baike naisiklaikha o jorao no orpon nogo haphayo bobuma no nugui singo ama nung tamo wngkha tamo wnghinbela hada hamka hinai buma sao i bulung hamka afro bufa bihikni kokno manju phirei sao onogo tongnani belai kheno kirima singsa wngkha na norok tongnai na chung tongnai jeba songsa nokni manong khorlai sinai hinai borokni kokno khnawi orpon hai hinai singka norok abo tamo sawi tong tabuk tamo wngkha ba buma hai hinai saka nihikrok baile chung onogo tongkui mangala bono chung hamjagui tongphano bini bisingo asuk sitra wansuk mung tongo ano butharna hinise chao bithiriwo boba tamonai nok hukda lubi phia okokno khnawi khumpui kabui sawo ihi ano abahai majrata berjadi ang amahai sitra samungrokno khlainai borokya orpon saka kubuikok sadi ane ama babu tatal sanai borokya nung sitra samungno jebrupano khlainai borokya hinke agi bahai sak phalnai bwrwi wngwi phaikya nung da ani ama babu no butharnani nainai kumpui kaptutui saka ang agi tamni sak phalnai wngmani nangkha aboni kolokma kothoma tongo tei angbo nini ama babu no butharnani wansuknai borokya nung tamni ano bisas kwrwi eba poito kwrwi hinibo orpon no saka kumpui o kok sai tongpro orpon bono thaprariwi hino ano tatalta sadi ani nokni nongkhor di ang bono no tai narakmanliya hinai o kokno khnawi kumpui saka abudani ni maya abudani ni hamjakma agi ano tamo ma khairoklang asak hamya bwrwi hini wan sugui tongkhe akon ano thwinani ridi ano muthangnani lama teita wan sugdi hinai ase kokno sawi kumpui borokni nokni nongkhori thangka yang orponi buma bufake bwkha bising bising hamjaklai tongkha o salni horo orpon muktri manjakya kabui mangno tongo aboni ulo orpon ni buma bufa bono alka bwrwi bai kainani kok sao borok job khlainai bwrwi bai kainani kok orpon no salaikya haifano orpon kaijakna muchungjakya tamo khe buma bufa belai kheno bono sawi tongmani bagwi ulo orpon kaijaknani ma gosika salcha orpon ni kaile pandani sal sok paikha afro bo stage sakao khe kaijagui tongmani jorao no nainai rokni bere jotoni uklogo khe khoroksa kobor hai bwrwi no thong thong ke basajak nukha o bwrwi tukujagya musujagya sago thok khum phuljakya ritena kanjak haifano o bwrwi no bini kaile panda phaiwi bono nainani belai khatung khaja ungjak haike orpon ma tongo kaijakma pai orpon o bwrwi no kwmajakha ulo rutukte lama himui thangmani nuhurkha afro khe bo o bwrwi no rwktharlangkha oi nung sabo kaile panda phaimani maifano chawi thangdi hinai
ulo o bwrwi kisa hakjalo thangwi bwthagwi saka angni pandao mungsa chana nungnani bagwi phaimani ya tamo khe paithakni mwkhang nainani bagwi se ang phayo hinui amsukok sawi no o bwrwi kabwi aroni kutul langkha orpon afro sinui mankha o bwrwi wngkha khumpui se hinui salja khumpui no borok sitra rok nugui bonorom phre laikha paithago thuite tuikhe yakari kalang laikha a jorao khoroksa doctor khlainai Joseph Mungui a lamatei malkhung chalogui thango bo khumpui no abo hai klaijak nugui hospital o talangui thangka abni ulo bo khumpui no sak kaham khlai no tisaka haiphono bo khumpui no bini bihik snabui manya tamni hinba o doctor ni sikang no hik tongo phia bo khumpui no bini nogo no tonikha aboni ulo khumpui khoroksa chala bwsa cherai mankha abo haike no khumpui ni langma thangkha The Cockbrook Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Debborma o kothuma no wansugui naikhe o sungsaro birman borogle birman baino chengote birman kheno langma payo haiphono borok rok chubalainani no oro phwrwngwi rijago kopal birman klaijak borok no naisigi simi tatongdi tamokhe nung je chuktei bono je chubawi mantei bono chubadi tamni hinba buino chubama tongkhan kese kaitor eba ishor bo nono chubanai tabuk bayap song norok o kothuma no khnawi bahai wngjakha tei norok ni wansuk mungo bahai tong abono norok comment khlai sadi tei norok video no chajagui tongkhangke like khlai share bo khlai redi je ani channel o katal phai tong norok bwskang ni salo ma haino video naina musung khangke norok ani channel no bo subscribe khlaina di norok joto no kaham kwrwng no tongdi hambai।